Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Vophong asar amekar Deopani College principal kikhi bom abangphu Boson Rongphar non kevangji Assam Assembly election bangphu kilik along 108 Bokajan LAC pen MLA bangphu kilik along kachepatedunji aphan non het jong Thangthang niphai phli arni Guwahati rongsopi BJP asai hem along choningri alo jokpon tanglo. Boson Rongphar alangli non amat Deopani College principal arpu khibom abangphu. Bonta alangli bihek ako penta KSA along arpu kikhidun abangphu. Rongrup donrap along kesodet ahut ning karong amei ajat aparty lapen ajat dhorom pu plakplepin pen rat sai seta klembom vangbom abangphu. Alangli inut aning mesen abangphu, kaiketa rat atum ajat akesung along ta karjapdun kethirkluk abangphu. Mate ingtang kring asong jarpo ajat asai ta klem thek-et abanglo. Lasi non aphong jongsi rat atum kethe keding atum jongsi nangcherap chetudun pulote kaiketa rat alongsi doverji. Rat atum kopisi akenang ma rat si kethe lapen MLA aticket long pulotangte kehai ta kehailo. Athe rat atum kaiketa nelilong do puta chethanpon. Kedamtang arui lo, tarik 6 arni neli Assam Pradesh BJP office along neli non kevangji 2026 Assam Legislative Election aphan isi formality party hisape neli kehang alo neli application jokdun-etlo. Lasi hadak kechokdun pen abangke neliphan positive lo, athe neli biodata kadokave hadak attach dunlo. Pen neli party along jitu involvement, neli primary member pen BJP block mondol along keklemdun pen district committee member, economic cell convener, jo lahai kadokave details kami neli hadak attach dunlo. Laso ketheklong pen abang neliphan positive lapen neli non det le ticket kechohangdun pu kalilo, aphrang ke 17 nong ST Bokajan LAC pulo. Non abangke 108 ST Bokajan LAC lo. Si halaso pen 2021 pen neli hangdunbomlo. Lasi neliphan abangke ticket kehang lake akimi pu atomo kalilo, neli hanglo amatsi hadak office atum na la kadokave neli document kelang pen abang neliphan positive. Te ticket abangke lake non abangke nangthan tha ke thelo, la abangke mo apor abang high command atumsi ticket abangke declare. Sir, nang klar dina. Kikhibom ke nangli Bokajan ali, Deopani along Deopani College a-principal si nangli arpu khibom. Tangte nangli lapu lo thanbang, nangli iribup si la rat along rat asai keklemji pu abangke ba nangli MLA anghoi kelikdunji pu abangke nangli kopi pusi nangli laso kematha laso kethak than? Neli kamatha ke lalo, ahok tema. Neli Harlongbi Velongbi College ningkan pho, pen non Deopani College ke ase assistant professor abangke ningkan kethom, non principal abangke ningkan pho an neli klem-etlo. Kadokave college along neli ningkan 13 abangke neli klemlo. Si neli kamatha pon ke lalo, kalang lo kethan sitame, si kangthurlo. Lo kecharli anat lapen human resource development di. Monit atum aphan kepathek keparin, monit kepacheplang aphan keklem ponlo. Seta neli kamatha abang lalo. Neli bihek thihek pen ne methang ahem rit chelanalo, ne paipo aphan lanalo. Non piso sumi endet abangke ne osomar aphan, ne hem rit kadokave kerengji aphan neli choklem chodamlo. Lasi jongsi rat nangchongvai lapen BJP party high command atum neliphan ticket nangpi nang-ingvai pulo tangte neli penang an rat aphan keklem ponji aphan neli mang keheman do. Lasi labangso voreng avar sai sitame, non Supreme Court pen order do, ticket abangke hangdunlo. Lapen non abangke resign nangne, mo labangso election jongsi neliphan ticket nangpi pute, pen leave enpo, lapen la mo haidet pute labangke resign po. By chance kalidet pu heta labangke pelo hako duty si join thulo. Lasi neli kamatha abang lalo, rat aphan keklem pon nangji akam do-olang. Lasi neli kamatha pon abangke isi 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 pen klem kamatha. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.